וכאן המקום להזכיר אז ס'איז דאך דא וואס מצד חשך הגלות איז מען מהפך חשך לאור און אור לחשך, ביז וואנעט אז ס'איז ארויסגעקומען א בלבול וואס אינגאנצן היפך פון שכל הישר און היפך פון אמת, אז כאילו אז על פי תורה איז דא א אי שוויון, ניט גלייכקייט צווישן מענער און פרויען, ועד כדי כך אז מ'האט אויפגעשטעלט א גאנצע באוועגונג אז ס'דארף באפרייען די פרויען, און מ'האט זיך גענומען צו אזוינע עניינים וואס זיי זענען היפך התורה, מיוסד כביכול אז וויבאלד אז ס'דארף זיין אהבת ישראל. און ס'דארף זיין א שוויון צווישן יעדער מענטשן, וואס יעדער מענטש איז נברא בצלם אלוקים, במילא טאר מען ניט אנרירן דעם כבוד פון נשים לגבי דעם כבוד פון אנשים. וואס איז דערפון ארויס די גרעסטע אראפגעפאלנקייט וואס מ'זעט ביי א מענטשן ווען ער באטראכט זיך אליין אז ער איז נידעריגער פון א צווייטן מענטשן, און דורך וואס קען ער צוקומען צו זיין שלימות, ווען ער וועט מחקה זיין, ווען ער וועט נאכמאכן און זיך יאגן און מלחמה האבן אז ער זאל זיין פאכאזש און ענליך צו דעם צווייטן מענטשן, וואס תורה האט דאס באווארנט. און האט געזאגט אז לא ילבש גבר שמלת אישה, און די זעלבע זאך א אישה טאר ניט אנטאן קיין שמלת גבר, ווארום יעדערער האט זיך זיין גרויסע שטאנד און זיין גרויסע שליחות אין ענייני העולם, על אחת כמה וכמה אין ענייני התורה, און דער אייבישטער האט אזוי קובע געווען און האט געזאגט אז די שלימות און די העכסטע דערגרייכונג פון א גבר וועט זיין, ניט ווען ער וועט נאכמאכן א שמלת אישה, אנטון א שמלת אישה, ועל דרך זה בנוגע לנשים, אז זייער גרעסטע שלימות איז ווען זיי וועלן זיין נשים ווי נשים דארפן זיין, ניט נאכלויפן און צוקוקן זיך ווי אזוי פירן זיך מענער, אזוי דארפן זיי זיך אויכעט אזוי פירן. וואס כאמור די גרעסטע געפאלנקייט, דער גרעסטער העדר אין הכרת ערך עצמי וואס ס'קען זיין ביי א מענטשן, איז ווען ער יאגט זיך און האט מלחמה דערפאר אז מ'זאל אים צולאזן ער זאל קענען נאכמאכן א צווייטן מענטשן. וואס דאס געפינט מען כאמור אז מ'האט געמאכט פון אור חשך און פון חשך אור, אט דאס וואס תורה האט אפגעגעבן פרויען די גרעסטע זאך וואס ס'קען זיין, וואס די גרעסטע זאך וואס איז דא ביי גוי קדוש און בנוגע צו תורה ציווה לנו משה, אז פון דעם דור וואס איז געווען ביי מתן תורה זאל צוקומען א דור וואס וועט גיין אין די זעלבע וועגן, און דערנאך פון דעם צווייטן דור וועט צוקומען א דריטער דור וואס וועט טון אזוי. ווי אזוי קען זיין א דור לאחרי דעם דור וואס איז געשטאנען ביי מתן תורה, מוז מען אנקומען צו פרויען, און ניט נאר מען מוז צו זיי אנקומען, זיי האבן באקומען די הייליגע שליחות אז זאל זיין א המשך פון דעם דור פון מתן תורה, דארף זיין דער פרו ורבו, און וועמען הענגט דאס אפ? הענגט דאס אפ בעיקר אן פרויען, ווארום דער ענין פון דער שותפות פון דעם מאן, פון דעם פאטער, איז מער ניט בתחילה, דערנאך איז דא דער תשעה ירחי עיבור, און דערנאך איז דא דער צער העיבור, און דערנאך איז דא דער ענין הלידה צוזאמען מיטן צער הלידה, וואס אט דעמאלט איז די פרוי ממלא תפקידה העיקרי, און א עיקרי ניט נאר פאר איר, א עיקרי פאר דעם גאנצן קיום העולם, אנהייבנדיק פון קיום פון דעם אידישן פאלק, וואס אן דערויף איז תלוי דער קיום התורה, ווארום תורה לא בשמים היא, זי געגעבן געווארן דווקא בארץ דא למטה, און ס'דארף זיין איינע פון די ערשטע מצוות ושיננתם לבניך. ביז בפשטות ווי א פשוט שבפשוטים זעט דאס, און ניט אידן זעען דאס, אז פרויען האבן באקומען די גרעסטע שליחות און די הייליגסטע שליחות וואס ס'קען זיין, אז זיי זענען די וואס פארנעמען זיך און זענען עסוק בזה תשעה ירחי עיבור, ניט קוקנדיק אויף די שוועריקייטן וואס זענען דערמיט פארבונדן, איז מלכותו ברצון קיבלה עליהם, טוען זיי דאס מתוך עונג און ווייסן דעם אמת אז זיי דערגרייכן דורך דערויף די אייגענע שלימות, און קיין אנדערער, ווי גרויס ער זאל ניט זיין, קען דאס ניט טאן, דערפאר וואס דאס האט דער אייבישטער אנפארטרויט בכוחו ובחכמתו וברצונו, מער ניט ווי צו פרויען, און דערפאר אז ס'קומט צו גיין א פרוי און בייט דאס איבער און הייבט אן מאכן חשבונות אז זי דארף זיין א פרוי וואס זי קען פארדינען געלט און קען זיך מאכן א שם בפני עצמה, און מילוי תכליתה העיקרי והפנימי און א עיקר פארן גאנצן פאלק און פאר דער גאנצער וועלט, אט דאס לייגט מען אפ לכשאפנה, בשעת זי וועט דערגרייכן די אלע טפל'דיגע זאכן, און דערנאך וועט זי נאך האבן כח און וועט נאך האבן צייט, און דער אייבישטער וועט איר וועלן געבן די ברכה, אט דעמאלט וועט זי אנהייבן טראכטן און פלאנירן ווען דארף מען האבן א קינד, און וויפיל דארף מען אים האבן, און וויאזוי דארף מען אים האבן וכו'. אויף וואס בייט מען איבער דעם ענין הכי עיקרי וענין הכי פנימי, בייט מען דאס איבער אויף עניינים וואס בערך זה האבן זיי לגמרי קיין תפיסת מקום ניט, ניט נאר לויט דעם שכל פון נפש האלוקית, נאר לויטן שכל פון נפש השכלית, אפילו לויטן שכל פון נפש הבהמית, אפילו לויטן שכל פון עמי הארץ. אלע ווייסן אז שלמה החכם מכל אדם האט מסיים געווען דעם ספר אין משלי מיט דעם ענין פון אשת חיל מי ימצא, און ברענגט דארטן אויכעט אז ס'דארף זיין ביי אן אשת חיל אז זי האט צו טון מיט מסחר און שדה נשא ותמכר וכו', דערביי גיט ער אבער א כלל אז דאס איז כל כבודה בת מלך פנימה, אז דאס ווערט געטון מיט דרכי צניעות, און ווען ווערט עס געטון? בשעת ס'איז דא דער ענין וואס ראוהו בנות ויהללוה, אויף דעם ענין בשעת מ'זעט אז זי איז ממלא תפקידה הכי עיקרי. בשעת אבער מ'קומט צו גיין און מ'זאגט אז אין וואס וועט מען דערהייבן ווערן, אז מ'וועט נאכיאגן מענער און פירן זיך ווי מענער פירן זיך, און וויבאלד אז א מאנסביל האט א קלייט, א מסחר, במילא ווען וועט זי דערגרייכן איר שליחות, איר שלימות, ווען זי וועט אויכעט ווערן א גרויסע סוחר'טע, במילא דארף זי אפלייגן אלע איבעריגע זאכן ביז וואנען זי וועט ווערן א אישה שלם, און דערנאך וועט זי זיך פארנעמען מיטן מילוי פון די שליחות העיקרית. זאגט די גמרא און באווארנט דאס אויכעט, האי נשי נשי במה זכיין, אז אי פרויען האבן א גרעסערן זכות נאך פון מענער, באקרויי ובשנואי ובנטרי לבעלייהו, און ווי ס'איז געווען ביי כמה גדולי ישראל אז די פרויען זייערע האבן זיך פארנומען מיט מסחר כדי צוצושטעלן די פרנסת בעלה ער זאל קענען זיין באקרויי ובשנואי, ניט נאר בנוגע צו קינדער נאר אויך בנוגע נטרי לבעלייהו בנוגע צו די מענער. במה דברים אמורים, בשעת מען האט שוין קינדער, און מען האט א מאן וואס מען פירט זיך ביידע על פי התורה והמצוה, וויל דער מאן זיצן און לערנען, איז זי מסכים אז אין אן אופן פון כל כבודה בת מלך פנימה אין אן אופן פון צניעות וועט זי צושטעלן פארנעמען זיך. נטרא לבעלייהו בנוגע צו ענייני פרנסה, אט דאס איז דער דרך על פי תורת אמת וואס זי איז אויכעט תורת חיים, הוראה בחיים.